Sinna ach fanna bud leis an ábhar mé a gúin teachtadála Catherine Connolly líne is agus i Catherine leirtas í líne hana faoi is tócha scémannaí Teasteáil eile go háirid i breastcheck leir tú faoin ábhar seo sa dá líné. Céir é do thuaire méid an tráseo? Thomas Austin nach bhfuil siad ag rihisteach le scrúdú hícra a dhéanamh sin an réite go bhí acu cúpla lá ó hin. Agus Thomas Sausta go mai réamh fhiosrúchán i gceist, because tá gá léis sin. Níl rinne mar ar níhil sa dál, agus níl mise ar an costa sláinte, ach rinne mar ar níhil sa dál ceistena chur. Mar hampla, chur mise ceist díreach ar an máirt, céhéad cásanna eile atá i gceist. Ná sin ceist timpling. Ní rá siad an é sin a reagart. Bhí de ré mar a hiigem bhí an tificoch ón Broinne ag dúil tú a chean. Ag dúil tú ag rá ní léon cean nó ní le sagan. Ná sin de máirt, chur mé har bheith siimplí, céhéad cás, inis tá sagan go bhfuil ar a leid de cás agus tá sin gníomhach. A cumat lei sin tá sé cásan eile, tá tús chur le sé cásan eile, sin sé cás déag, tá ceire cás eile go bhfuil litreacha i gceist, agus an sin tá duine bháin eile, sin fithe héin cás, tá sagam inis Jerding. Now, ba cór go méid an tólas bunúsacha sin os ar gór, cumat lei sin ólas bunúsacha eile. Agus tháinig an rialtas is teach. Now, tá mé sásta mar a dúirt mé go bhfuil réamh fhiosrúchán i gceist réamh rud neamhspleách taobh muit an chóras, tá gá leis an dá rud. Ach tháinig siad san ag seo ag rá tá cuiile rud ceart ba cordú maná lenach de raig, agus níli gceist an seo a cás amháin. Ní rá sé sin ceart ná cór, chuir sé sin feargar a mé ná riire, because bhí dúlgus ar an rialtas teacht os ar gór sa dál, agus ólas crinne chur os ar cór, anas go mai muidna mar seach a dála. Cinna dhéanamh cibe cin fhiosrúchán atá ag Teasteáil. Catherine, tá go leor brúthachid Tony O'Brien ordstúrthid na feimime séidir sí sláinte IDS fiáid. A bhfuil tú taú lei sin? Ní rá mé sásta riamh le Tony O'Brien í mór marrá, ní mé anna bhfuil sin ceart ná córa ach ní bhí sé os ar cór ar an costa cúntas peibli go minic. Maidir le rudaí eile cás gréis mar hampla, agus tá fhiosrúchán ar siúl faoi láthair maidir le cás gréis. Reimh sin bhí trí túrascáil i gceist, trí túrascáil an túfás agad agus hála sé sin faoi réimse O'Brien. So bhí deacrúchtaí agam i gcónaí faoi O'Brien, ach ní bhhainn sé le O'Brien go pásanta. Bhhainn sé leis a lán agrúchtaí an seo an Well, sin enrod, ar féidir a bhillion a chuid fiúin éon drámaile núsar bhaicúilteach sa gásrá Catherine, mar má échanmuid an méid a hála. Hála sé sin gur cuineamhhain teolalas seo óhrá. Le cuin chead rochtúirí na man seán ar hála. Bhí na dochtarí bhí acu iad féin sásta go gelfií an teolalas seo. Mar sin ar féidir linne rá, bíoh siad ceartnú bíoh siad míchead go rud daoine sa gástra a cheappa go raibh siad i dtéanna an rud ceart. Ní dóilm go raibh siad a ceappa go raibh siad go déanamh an rud ceart, ní dóilm mé hí ólas á cheilt acu déan gó. Now, I dús nuair a bhrenn méir seo ceap mé go raibh sé á dhéanamh ar level tá sagan catá an rud is fearr an cosú le éon doctor ach nuair a bhrenn mé ní scéire bhí rudach heilt acu, bhí a sacu go raibh an tóla seo damananta maithas amach agus ceil siad, bhí an doctor maidir le Vicky ag argóint leis an réamh lá clia ar fear bliana raibh éon rud a rá léhí cumat lei sin tá rifost os mo chóir ó bhening gáile thir agus rinú gáchas smeartest arthaí. Cean i 2009 agus cean eile 2012 agus dúrú léhí go rá na Teasteáil ag glán agus ní rá 2009 2012 agus óhéin tá an túfás opráide choú í fin scín go minic na ní mé géirí galas ja ach go rá bhí faoi gó dúrú léhí go rá na Teasteáil ag glán. Now, óhéin scríb siise de ré mar a hiigem, hiig an réamh lá clia, agus ní bhuair sí freigra.
Ní bhór sí freigha. Catherine tá cinnte go méid a phléirí isteach gur mí mágad fi an teachtadáil Catherine Connolly a caiinte in sin lein. Cuasí tarasúireachta is agus an muoinú tá cadí godras na gailteachta